Хакасияда табығларда аралазар праволығ 372 муң кізі саналча. Пӱӱл 18 мартта хазна президентіне табығларда ӱннерін пирерге 245 муң кізі алай табығҷыларның 66 проценті кил парған. Пасха регионнар хыринда Хакасия 47-ҷі орында пол парған. Табығҷыларның кӧбізі санға алылған пір орында че чуртапча пасха чирде. Оларны пӱӱл пастағызына чуртапчатхан чирдегі табығ участогында списокке ӧнетін киргеннер. Амды ол оңдай ідӧк республикадағы табығлардаңар законда кӧріл парды. Аның алнында андағ алызығлар федеральный законзар кирілгеннер. Чуртағҷылар пір чирде одырбинчалар, машиналар пар, самолёттар, автобустар, олар табығда кӱннерде пасха чирзер парыпчалар. Аннаңар федеральный законодательствода алызығлар пол парған. Пістің республикадағы законнарға андағ алызығлар кирегох. Мының алнында табығ кӱнінде пасха чирде полар кізілер ӱн пирерге чаратчаң удостоверение алып алҷаңнар. Амды тізең ол оңдай саңай чох иділ парды. Чуртапчатхан чирде ӱн пирерге итсе, МФЦ-зар алай табығ комиссиязынзар азынада искірерге кирек. Анда даа ол кізі прописка хоостыра кӧрілген участокта пічікке кирілбес, суурыл парар. Азынада ӱн пирер оңдай ыраххы чидерге сидік аларда халар, теен Хакасиядағы табығ комиссиязының кнезі Александр Чуманин. Мындағ алызығлар тиктең не кирілбинче, пӱӱл кӱскӱде Хакасияның пазы паза Ӧӧркі Чӧптің депутаттары табыларлар. Анда республикадағы 27 партияның аралазар оңдайы пар, сағам списоктар тимнелче. Партийный список ікі чардыхти полар. Пастағызы ол республиканский чардығы, анда пірдең ӱске депутат списокке кір парарын кӧрінче. Паза региональный список полар, ол аймахтардағы список, анда ікідең писке депутат ол списокке кіріл парар. Табығлардаңар законзар алызығлар сағам президиум чыылиина сығарылдылар, анаң Ӧӧркі Чӧптің сессиязында ӱзӱрілерлер.